Marbh na Rómhánach, podchraoladh le Tarlach Mac Con Midhe. Is seo Tarlach Mac Con Midhe ag caint libh. Téacht do Róim, mór saidó, beag tairbí, in rí condaigí hí fos, muna mbeire leat ní forbaí. A scríobh file gan ainm in Éirinn fadó. Dul go dtí an Róimh, mór an saothar, beag an tairbhe. An rí a chuardaíonn tú thall ansin, muna mbeire tú leat é, ní bhfaighidh tú é go deo. Is minic go mbíodh na manaigh Gaelacha amhrasach faoi oilithreachtaí go dtí an Róimh. Ní bhfaigheadh duine naofacht ansin, dar leo, ach saoltacht na cathrach móire. Téir ann agus ní bheidh ionat ach an duine céanna leis na smaointe céanna a rug tú leat ó Éirinn. Bíodh gurb ea, ba mhinic na manaigh céanna ar oilithreacht go dtí an Róimh. Agus iad ag déanamh peregrinatio pro Christo ar an Mhór-Roinn, bhíodh sé de nós acu cuairt a thabhairt ar an Róimh uair éigin. I Sankt Gallen na hEilvéise, mar shampla, áit a mbíodh manaigh Ghaelacha lonnaithe i rith na Meánaoise, bhíodh a lán díobh siúd ar a mbealach go dtí an Róimh nó ar a mbealach ar ais. Is ar imeall leabhar scrioptúir a scríobhadh i Sankt Gallen a fuarthas an rann searúsach sin. Bíonn an seanrann céanna im intinn agus mé ag siúl sráideanna na Róimhe gach uair a bhímse ann. Is cuimhin liom an chéad uair dom, sa bhliain 2001. Bhí an Iúbhile, ceiliúradh na mílaoise, críochnaithe, agus is beag rian de spioradáltacht na bliana naofa a bhí fágtha sa chathair. Ar an dtaobh eile, chuir an Róimh Baile Átha Cliath i gcuimhne dom, an salachar, an mí-ord, an cuma mhíshlachtmhar, gach aon rud i measc reathacht na staire. Na brúnna tráchta ar Via del Corso, truailliú an aeir i seanchathair nár cruthaíodh don ghluaisteán ach don bhfear agus don gcapall. Na margaí ar siúl ar na sráideanna, gach uile rud ar díol ann, ó ghlasraí agus torthaí go bróga agus éadaí. Na gabhláin gaoithe sa spéir um thráthnóna ag screadaíl agus iad ag eitilt idir na seantithe. Thar aon rud eile, an slí ina nglacann na gnáthdhaoine an saol go breá réidh. Is cuimhin liom meán lae Dé Domhnaigh os comhair Teampall Pheadair. An ghrian ag doirteadh anuas ar na mílte daoine bailithe ar an piazza, mé féin ina measc. Guth lag ag beannacht an tslua, an sean-Phápa i ndeireadh a réimis, Eoin Pól a Dó a bhí ann. Lá eile, ar an bhFóram Rómhánach dom, Siúlaim go mall i measc na dteampall agus na n-áirsí caithréime agus na leaca briste. I dteas brothallach agus ciúnas an mheán lae, tosnaíonn cloig Críostaí na Róimhe ag bualadh fáilte an aingil, ag faisnéis dom go bhfuil na himpirí marbh agus na déithe mar aon leo. Ní airítear ceol na gclog ach i gciúnas mar seo, ciúnas na marbh. Níl a nglór chomh láidir le fothram na tráchta i Piazza Venezia, ar an dtaobh eile de Chnoc an Chaipeatóil anois. Is beag aird ar an tsíoraíocht a thugann cathair síoraí na laethanta seo. Ba leis na sean-Rómhánaigh an Róimh roimh don gCríostaíocht a bheith i réim inti. Is cinnte freisin go bhfuil stair nua-aimseartha ag an Róimh, seachas mar chathair na bPápaí. agus í ina príomhchathair ar an Iodáil aontaithe le breis is 100 bliain anuas. Ach níl ins an Iodáil anois ach forimeall den Impireacht Mheiriceánach, de réir Umberto Eco ina leabhar Dalla periferia dell'impero. Agus chaithfí an ceart a thabhairt dó, ó tharla an oiread sin turasóirí Meiriceánacha bheith le feiscint, agus le cloisint, ar fud na cathrach. Cheapfá gur leo san an Róimh anois. Lár an domhain, lár na staire a bhí sa chathair seo tráth. Cathair a chuir an oidhreacht chlasaiceach os ár gcomhair faoi mar a bheadh leabhar oscailte inléite ann. Rud eile nach mór a lua, cathair naofa is ea an Róimh. Tá sí naofa don domhan Caitliceach toisc go bhfuil an Vatacáin, lárionad na hEaglaise, ann agus toisc go raibh na Pápaí ann i gcónaí, nó beagnach i gcónaí, i rith na staire. Tá traidisiún na hEaglaise Caitlicí fite fuaite leis an Róimh. Ach ar bhealach eile freisin is cathair naofa í don gCríostaíocht iomlán, mar is anseo a bhí Peadar agus Pól ag saothrú ag an tosach, is anseo a fuair siadsan agus a lán eile bás mar mhairtírigh an chreidimh i rith géarleanúint na n-impirí. Lár ab ea an Róimh a mhínigh an saol dúinn. Ionad údaráis an chreidimh. Roma locuta est, a deirtí. Tá an Róimh tar éis labhairt. Brí eile leis an aimsir fhoirfe anois, b'fhéidir. An méid a bhí le rá aici, tá sé ráite. Tá téama deireadh na staire á phlé ar na mallaibh. Domhan gan stair, níl lár ar bith aige. Tá ceist sin an láir tábhachtach go leor do lucht an imill. Agus cinnte go bhfuil Éire ar an imeall, ar imeall na hEorpa faoi mar a bhí riamh sa stair. Bhíodh na Gaeil sa Mheán Aois amhrasach i gcónaí faoi nóisean an láir, lár na hEaglaise mar shampla, toisc iad san a bheith amuigh ar an bhforimeall agus nósanna acu féin á chleachtadh acu. Tá siad amhrasach go fóill faoin Aontas Eorpach, de réir dealraimh. Níl glactha riamh acu leis an Bhruiséil mar lár. Ach an dtugann deireadh na staire deis nua do chultúir beaga nach raibh ardchathair ná impireacht acu riamh? I ndomhan gan lár, tá an duine ar a chonlán féin agus é ag iarraidh ciall a bhaint as an saol. Ní olc an rud é ag an am seo féiniúlacht bheag a bheith agat chun iompar leat ar fud na cruinne. Is féidir leat bheith cinnte faoin bhféiniúlacht sin, mar is leatsa í agus tá sí so-láimhsithe agus intuigthe. Ní gá bheith ag brath ar féiniúlachtaí móra atá i bpáirt agat le náisiúin eile. Bíodh gurb ea, ghlac muintir na hÉireann ar deireadh leis an Róimh mar lárionad an Chaitliceachais. Agus fad is a bhí an Caitliceachas daingean inár measc, fad is a bhí teachtaireachtaí údarásacha ag teacht as an Róimh, bhí ár súile dírithe ar an gcathair síoraí. Is amhlaidh go dtugann na Pápaí go fóill a mbeannacht Urbi et Orbi do chathair na Róimhe agus don domhan uile lasmuigh. Fad is a bhí an Eoraip aontaithe in aon chreideamh Críostaí amháin, glacadh leis an Róimh mar lár na mór-roinne. Agus fiú nuair a tháinig an t-athrú creidimh agus an Eoraip Thiar scoilte ina dá leath, cheap na Protastúnaigh féin gurbh fhiú dóibh taisteal go dtí an Róimh, ní ar oilithreachtaí ach ar thurais oideachais. Mar bhí lár an chultúir Eorpaigh, an chultúir chlasaicigh, ansin go fóill. Go mórmhór ins an ochtú haois déag. Bhí sé de nós ag na huaisle i Sasana, mar shampla, dul ar an Grand Tour go dtí an Mhór-Roinn, agus b'annamh nár thug na huaisle óga sin cuairt ar an Róimh. Ionas go mbeadh ciall ag duine uasal dos na healaíonta agus an domhan clasaiceach mar ba chóir dó. Bhí air tréimhse a chaitheamh sa Róimh, ní raibh aon dul as. Is léir go dtéadh Protastúnach go dtí an Róimh ní chun aithne a chur ar dhaingean na hEaglaise Caitlicí, lár nach mbeadh sé sásta glacadh leis, ach chun aithne a chur ar an ealaíon agus an tseansaol agus an léann clasaiceach. Agus mé féin ag smaoineamh ar an Róimh, ba mhaith liom marbhna a scríobh ar an lár nach bhfuil ann a thuilleadh. Marbhna ar an domhan gan lár, cuma an Caitliceach nó Protastúnach an domhan sin. Ach ní file mé. Cá bhfuil an lár anois dúinne Gaeil mura bhfuil sé sa Róimh mar a bhí? Ní féidir a rá gur ins an Bhruiséil atá sé mar ní aithníonn an chuid is mó de mhuintir na hÉireann an Eoraip. Is cuid de dhomhan an Bhéarla sinn. Mar sin, b'fhéidir go bhfuil an Lord-Duine i Washington anois. Agus cén fáth nach mbeadh? Gach Lá 'le Pádraig téann an Taoiseach go Washington agus seamróga le tabhairt aige go hUachtarán na Stát Aontaithe sa Teach Bán. Ag nóiméad mar sin, bíonn an smaoineamh ag a lán dínn go bhfuil ceannaire rialtas na hÉireann i lár an domhain, agus é tagtha ó fhorimeall na himpireachta, mar a deir Umberto Eco, mar is léir nach n-aithnímid an Róimh mar lár dúinne a thuilleadh. Bhí míshuaimhneas ar mhanaigh Gaelacha na Meánaoise go minic, is léir, mar ba Chríostaithe iad ag gabháil don Bhíobla agus don léann chlasaiceach i Laidin, Béarla Chríost, ach bhí siad dílis dá bhfréamhacha Gaelacha féin ag an am céanna. Tuigimid an méid sin ó tharla gur thosaíodar cuíosach luath ag scríobh a dteanga féin mar aon leis an Laidin. Agus bhí an Eaglais in Éirinn neamhspleách go leor maidir leis an Róimh, mar bhí an Róimh i bhfad i gcéin ó Éirinn. Le fírinne, bhí aithris faoi leith ar an gCríostaíocht ag na Gaeil riamh, agus níor mhaith leo nuair a chuireadh an Róimh a ladar isteach ag iarraidh iad a chur faoi smacht. Smaoiním arís ar rann an tseanmhanaigh Ghaelaigh agus é ag labhairt le hoilithreach go dtí an Róimh, An rí a chuardaíonn tú thall ansin, mura mbeire tú leat é, ní bhfaighidh tú é go deo. Agus an láncheart aige, mar má tá duine cráifeach, ní bhíonn sé ag brath ar áit faoi leith chun bheith cóngarach do Dhia. Tá Dia i ngach áit, agus ba bhreá leis na manaigh Ghaelacha dul amach agus é a chuardú i measc an dúlra, mar a dhéanfadh San Phroinsias níos déanaí sa Mheánaois. Is amhlaidh go raibh na manaigh Ghaelacha amhrasach go deo faoin Róimh, nó faoi aon lár ar bith. Agus tuigim dóibh. Má táimid féin ar an imeall, ar an bhforimeall, agus má táimid dílis do lár ar bith, Bíodh sé sa Róimh, sa Bhruiséil, i Londain nó i Washington, nílimid iomlán dílis dúinn féin. Bhí sibh ag éisteacht le Marbhna na Rómhánach, podchraoladh le Tarlach Mac Con Midhe.